shut down. What yuh mean right about now, between time? What now? Yuh want add to my party November 28th? What do you pretty? What do you? Mama want add to my party November 28th. Yo, big up the party November 28th. Jamaica. Yuh have no right about now. Right about now, in the meantime, between time, representing for Rebel's birthday party on the 28th of November. Yes, so 2025, be there or be nowhere. You understand? If you're not there, it don't make sense. Mi ready, mi babe. Lion, come, come go outside. No, no, come, no, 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 we come outside, bro. Come. Sorry, sweetheart. TC, what that yuh eating fi seh bone now? Well, it's First, Rebel. Well, go in. Today, tomorrow morning. Oh, that's a mi a flip. No, no, no. Screen record, so mi nah. The longest bloodclaat while mi see one girl weh mi feel so good like you. Yeah. Pretty, pretty. Yeah. You sweet, you fuck. Yeah. Yo, mi can't believe. Milk. A milk she be in a protein. Yeah. Big up, big up from night time. Yo. Hey. I went, I went down and get up at Delhi Sunday. Yeah. Sober, yeah, sober. What again? Every time she says something. 3 hours before, yeah? Already know. So, all right. Ready? Yeah. Sober. Not a 3 hours before. Came and just chat bare fuck. Yeah, fool, you know. Yeah. So 600 odd people nuh sleep at night time then. Somebody camping or coming. Kimberly, weh yuh a seh? 'Cause no touches over here, no way a bloodclaat seh Kimmy boy. Boy, machine, mi a tell yuh. See the flight. You see the flight? But Kimberly a seh, what Kimberly a seh? You understand? A Chumba, Chumba, yuh nuh sleep. At work. Mek we see the doll dem. Huh? But it's Angela, Angela, who for some of them? Bob Snaps is very sure. How for like this? And the things, eh? Big up, big up, come and want some of that. And a bad, bad bitch. Pull up, pull up, come and want some of that. Hey, you know it's the girl Cece Rebels every day and sing, whoa, boo. Yeah. 20, and you bite me. Ouch. You know me a big woman? Mm-hmm. Move out of the 28th of November. 28th of November. Big up, Bop. If the streets are there, we not go uptown the streets, sir. 28th of November. November, mi not artistic. November. Yeah. November. Yeah. 28th. Yeah, outside. Yes, sir. Spanish 20. Mm-hmm. Oh, I go. Just say anything. Mi a go and go call my mother. 20. Yeah. Y ocho. Yeah. Mi nuh done seh bloodclaat Excelsior. Big up November the 28th. Yeah. Bonjour, bonjour, comment ça va? French. Comment ça va? Ça va? November 28th. Make sure you line here. And your party move. Mus mus. And your dance. Arigato. 'Cause dem call dem no Spanish and bloodclaat French. Mi know Japanese. November the 28th. Arigato. All road release. Big up the girl dem a Mobay, rent a coaster, Mobay. England rent a coaster. Yeah. November the 28th. Up inna mi nose. Big up the girl dem weh dem nose dem clean. No boogu, no nose knot. No boogu. No nose knot. Look inna mi eye corner, no matter. Look inna mi mouth, no rat, no dat, no clothes and button. Big up the girl dem weh go white teeth. Hey, I want to, I want to. What happened to you? Hey, the girl dem have heels, no bloodclaat, heels and flat sneaks, no blood. Big up the girl dem weh can go through the hard bloodclaat with sneak slips and heels. Hey, get up, get up, get up, get up, get up, ratatouille. Yeah. Mi knee nice. Dem seh mi pretty, seh mi knee nice. Watch out. But what is my friend knee? Yeah, you friend and blood. Enjoy yourself. Enjoy yourself. Nothing wrong. Yeah. Hey, ready? Your skin out, the woman. What did I? Hey. Nothing wrong, baby. $3.95 fi mi bag. $3.95 inna Primark. Yeah. And mi wear out dat bloodclaat. Mi inna mi friend bag, and mi friend gi mi a, well, and my shoes, and mi friend gi mi a diesel bag. Yeah. 'Cause she know mi nuh buy dear bag, so she gi mi a dear things. See, I see mi friend knee. Mi see inna mi frock. Your pussy good. Pussy clean. Some a unu can't kiss unu friend knee. Send to the liquor down. Some a unu friend knee full a vein. Hey, some a unu knee friend. Hey, sorry now. Some a unu friend knee full a vein. Some a unu friend knee full a bloodclaat Hill Valley and bloodclaat road. Some a unu can't kiss unu friend knee 'cause di knee bubble up. Let me tell my friend knee. So unu can't lift up unu friend dress, so? Yeah. Thing for women. Shit and yam. Pussy clean up, bloodclaat. Shit and yam, unu nuh know. Sorry, I'm away. So let me talk about my friend. All right, this my friend dress. Can't lift up. Yeah, you know, you know. My friend clean. Yeah, friend, come on there. A nuh champion deh pon mi friend dress, a diesel inna bloodclaat. And we nah talk about gas station. Remember seh nuh 1090. Remember seh nuh 1090 deh pon mi friend dress a bloodclaat. What yuh seh? What we seh? What we seh? Diesel, don't feel like yuh can go to Texaco, go order this bloodclaat yah online. Big up all a di hot gyal dem inna di dance. Big up all a di sweet gyal dem. Big up all a di sweet gyal dem. Di Temu gyal dem. Big up di gyal dem a shop pon Shein. Nice and clean. Di gyal dem from Amazon. Remember we never spend no rent money and buy no bag a bloodclaat. Remember we never spend no rent money, our mortgage money, our vehicle money and buy no bag. Weh di first nice song weh yuh seh yuh love? Mi tek a gyal man inna a $5 top, no bloodclaat. My friend dem tek a gyal man inna a $5 top, no bloodclaat, and a $5 bag. $5 bumboclaat. I inna Dolce and him Gabbana. Yeah, big up sister. I cannot tek di gyal dem man. Big up sister. Tek di man inna a $5 top, no bloodclaat. Shein. Yeah. We nuh wear bus short. Put di camera on me. Put di camera on me. Guys, don't listen to them. They're intoxicated. Get away. Move. Hi, guys. Good night. You hear? My friend inna diesel. What? What? We nah talk about gas. Don't push bloodclaat me. I will jump up. I will raid you like down a back market inna gas. Hello. Gucci, Versace. Go inna car. Go inna car. Go inna car. Put them in the car. Hey, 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 one, two, no. Hey, my phone. Wait, wait, before. Hold on. One, two, no. And what is? I want my, what is? And what is? And what is? No boy, when dem hear a nigga on the end of bloodclaat Chronicle and can't talk to me, I'm a friend there. And what is? Just like so, come from and the three little boys there now. Yeah. See the three little boys there now, no bloodclaat. Boba smell good. Smell good. My friend and pussy clean. No green smell. We don't need no light. We midnight in the bloodclaat. We midnight, we dark. What dem seh, sister? Sister. Don't end this. Sister. One, two, no. Because me a man, dem a go I've never seen this before. You see today. I've never seen this before. My God. What is this? A long time I want hold some of dem, yuh see. Yeah. But, no, we don't want hold none of dem, 'cause hear what? Ah, true. The gyal dem evolve no bloodclaat. And we nuh go in a good year, when mi talk to sister. Mi nah puff it, yuh see mi having on my hand. No, let me talk to you now. My friend dem. What? My friend a come from one bun to many frontals. Yes. My friend a come from braid to many frontals, no bloodclaat. And me a come from bloodclaat center part with Chronicle and to many frontals, no bloodclaat. Yeah. And member seh, my friend dem have many wigs, no bloodclaat. Turn on the light, yeah. And member seh, under the frontal, let me tell you now. Member seh, even when dem take out the frontal, dem have real bloodclaat hair. You see, when mi nuh have real hair, my friend dem have real hair fi back up fi mi, no bloodclaat. Mi nuh need fi have hair. Me and my friend hair front go straight go to our eyebrows. Yeah. All right. Let me tell you now. All right. You see, my friend dem have real hair fi back up fi mi. Yeah. So mi nuh need fi have no hair a bloodclaat. Some of the friend AIDS. Some of the friend AIDS inna blood. Hey, take out that AIDS out of You know what? You know what? Nobody don't trouble we. Nobody don't trouble we. It's a vibes, okay? Remember angle with you now? No. Drink too much. No, mi never drink too much, sweetheart. know Melissa go Jamaica, mi just want Melissa have to turn back 'cause mi a stamp nuh bloodclaat. And anything mi seh goes. Melissa, yuh have to go home. Yeah. Hold up yuh man. The new storm is here. Yeah. Melissa? Hold up yuh man stress. Melissa, yuh hear mi a warn yuh, girl. Hold up yuh man stress. Melissa, yuh hear mi a warn yuh. Hold up yuh man stress. Any mate yuh have a Jamaica, she dead. She dead. Don't come here. Rebel seh, Melissa, yuh hear mi a warn yuh, girl. Melissa. Melissa. Rebel seh. Rebel seh. Rebel. Rebel seh. Melissa, yuh hear mi a warn yuh, girl. Melissa. Oh my God, man, unu funny, yuh know, girl. Mi a tell unu, mi nuh think unu have no friend funny like my one. And mi friend dem hilarious. Melissa, yuh have to go home. Melissa, bye. And the things, Mi seh some things dem mi want talk, mi can't talk. No, nuh bother with it now. End the live now. No, mi nah go end it 'cause yuh nuh know seh mi have somebody weh mi want drape up mi bloodclaat. No, mi haffi call mi mother. Mi nuh call mi mother from. Yuh call mi shop man? Yeah. A lie yuh tell. Yuh have mi shop man talk today and call mi. Don't talk. Don't talk. Yeah, just don't talk. Don't talk. We're not intoxicated.